Bore da pawb a chroeso cynnes iawn unwaith eto i'r amser gyda'n gilydd heddiw yn y siedweddi yn Tŷ'n yr Ardd yn Edarn. Mae o'n braf bod yn eich cwmni unwaith eto. Gobeithio bod chi yn iach ac yn ddiogel ac yn llawn yr ysbryd bore yma wrth i ni paratoi i weddio ac addoli a meddwl amdan air yr arglwydd yn ein bywydau. Mae o'n Sul yn dilyn dydd Iau Dyrchafael a fyddwn ni'n sbio ar y darlleniad yna eto nes ymlaen yn ein gwasanaeth. Cyn ni gychwyn, mae yna un neu ddau o pethau i gyhoeddi. Mae'r bore coffi yn dal i cwrdd ar fore dydd Mercher trwy grym Zoom. So, os da chi isio mynd a cael panad a wedyn ymuno gyda ni trwy Zoom, gyrwch neges i cael y link. Da ni hefyd yn cwrdd gyda'n gilydd trwy Zoom ar nos Iau i astudio'r Beibl. Os da chi eisiau bod yn rhan o hwnna, gyrwch ymholiad eto i gael y link cywir. Ddydd Sul nesa, wythnos i heddiw, mi fydd hi'n Sul y Pentecost. A mae oedd yn syndod i fi i ddarganfod hynny hefyd, dweud y gwir. A felly, da ni am wneud un gwasanaeth rhwng ein gilydd, fi a Richard, dydd Sul nesa. Yn lle cael ddau ar wahân, dyn dod at ein gilydd trwy Zoom, dim trwy Zoom, trwy Facebook. Ac am 10 o'r gloch fydd hynny, dydd Sul nesa, ar Sul y Pentecost. Felly, cyn i ni gychwyn, beth i ni dawelu, ein calonau a meddyliau, ac yna ein hunain yn barod i dderbyn beth bynnag mae Duw am i ni dderbyn bore yma. Fel dwi wedi dechrau wneud yn ddiweddar, dwi am defnyddio'r salm am heddiw trwy gydol y gwasanaeth. A dwi am gychwyn, a salm 68 yw hi am heddiw, efo'r 4 a'r 5 adnod yn salm 68. I agor ein addoliad bore yma. Canwch i Dduw, molwch ei enw, paratowch ffordd i'r un sy'n marchogaeth trwy'r anialdir, yr arglwydd yw ei enw. Gorfoleddwch o'i flaen, tad ramddifaid ac amddiffynnydd y gweddwon yw Duw yn ei drigfan sanctaidd. A fel da ni'n neud o hyd, da ni'n cwrdd gyda'n gilydd yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Crist ddoe a heddiw, y dechrau a'r diwedd, Alpha ag Omega. Ef buai bob amser a phob oes. Iddo ef y bor gogoniant a'r gallu, o oes i oes ac am byth bythoedd. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Da ni'n paratoi ein hunain rwan am ein amser o cyffes, i edrych yn ôl dros yr wythnos a fu, i edrych ar ein geiriau, ar ein gweithredoedd, ar ein meddyliau, ac i cydnabod lle da ni wedi bod yn wan. Chydig o eiria o Salm 68 i agor ein cyffes. 32 a 34. Canwch i Dduw, deyrnasoedd y ddeiar, rhowch foliant i'r arglwydd, i'r un sy'n marchogaeth yn y nefoedd a fu erioed. Clywch, y mae'n llefaru a'i lais nerthol. Cydnabyddwch nerth Duw, y mae agoniant uwch ben Israel a'i rym yn y ffurfafen. Y mae Duw na'r swydus yn ei gysegr. Ac i rym a thrigaredd yr arglwydd, rydyn nhw'n troi rwan. Trigarha wrthym o Dduw, rydyn wedi pechu yn derbyn. Dangos i ni o Dduw dy drigaredd, a dy roi ni dy iachawdwriaeth. Bydde di Dduw ein tad fadda i ni a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, a roddi ni na ras a nerth yr Ysbryd Glân. Amen. Daw ein darlleniadau heddiw o lyfr yr Actau, o'r Efengyl John a lythyr gynta Pedr. O'n i gychwyn felly efo'r darlleniad o lyfr Actau'r Apostolion.
Yr penod gyntaf, cychwyn gyda'r 6 adnod. Esgyniad Iesu. Felly, wedi fynd ddod ynghyd, fe ofynasant iddo, arglwydd, ai dyma'r adeg rwy ti am adfer deyrnas i Israel. Dwedodd yntai wrthynt, nid chwi sydd i wybod amseroedd neu brydiau y mae'r tad wedi ei gosod o fewn i awdurdod ef ei hun. Ond fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. Wedi o ddweud hyn a hwythau'n edrych fe'i dyrchafwyd a chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Fel yr oeddent yn syllu tua'r nef ac hyntau'n mynd, dyma 2 ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn ac meddai'r rhain, Ŵyr Galilea, pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Bydd yr Iesu hwn, sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrthych i'r nef, yn dod yn yr un modd ac y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Yna dychwelasant i Jerusalem o'r mynydd a elwir olewydd, sydd yn agos i Jerusalem, daith saboth oddi yno. Wedi cyrraedd, eithant i fyny'r orych stafell lle roeddent yn aros, Pedr ac Ioan ac Iago ac Andreas, Philip a Thomas, Bartholomeus a Matthew, Iago fab Alfeus, a Simon y Selot, a Judas fab Iago. Roedd yr rhain oll yn dyfalbarhau yn unfryd mewn gweddi, ynghyd â'r rhai gwragedd a Mair, mam Iesu, a chydau frodyr. Grandewch ar yr hyn y mae'r eglwys yr ysbryd yn dweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Yr ail ddarlleniad felly yn dod o lythyr cyntaf Pedr, yn cychwyn efo 4 penod. Gyfeillion anwyl. Peidiwch a rhyfeddu at y prawf tanllyd sydd ar waith yn eich plith, fel petai rhywbeth rhyfedd yn digwydd i chwi. Yn hytrach, yn ôl maint eich cyfran yn nioddefiadau Crist llawen hewch, mwyn i chwi allu llawenhau hefyd, a gorfoleddu pan datguddir i agoniant ef. Os gwaradwyddir chwi oherwydd enw Crist, gwyn eich byd, o achos y mae ysbryd y dygoniant, sef ysbryd Duw, yn gorffwys arnoch. Ymddarostongwch gan hynny, dan llaw gadarn Duw, fel y bydd iddo ef eich dyrchafu pan ddaw'r amser. Bwriwch eich holl bryder arno ef, oherwydd mae gofal ganddo amdanoch. Ymddisgyblwch a byddwch effro, a mae eich gwrthwynebydd, y diafol, yn prowlo o gwmpas fel llew yn rhuo, gan chwilio am rywun i'w lyncu. Gwrthafwch ef yn gadarn mewn ffydd, gan wybod fod eich cyd-Cristnogion yn y byd yn profi'r un math o dioddefiadau. Ond wedi chwi ddioddef am ychydig, bydd Duw bob gras, yr hwn a'ch galwodd i'w dragwyddol agoniant yng Nghrist Iesu, yn eich gwneud yn gymwys, yn gadarn, yn gryf ac yn ddi-ysgog. Iddo ef y perthyn y gallu am byth. Amen. Grandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Grandewch ar Efengil yn ôl Sant Ioan. Penod 17. Gweddi Iesu. Wedi iddo lefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lygaid i'r nef a dywedodd, O Dad, a mae'r awr wedi dod, gogynedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogyneddu di. Oherwydd roddais iddo ef awdurdod ar bob un, awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb rwy ti wedi rhoi iddo ef. A hyn yw bywyd tragwyddol, dy nabod di, yr unig wir Dduw, ar hwn anfonais ti Iesu Grist. Rwy fi wedi dogoneddu ar y ddaear trwy orffen y gwaith a roddais di mi i'w wneud.
Yn awr o dad, gogonedda di fy fi ger dy fron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi ger dy fron cyn bod y byd. Yr wyf wedi ymlygyd enw i'r rhai a roddais i mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddent a fi rhoddais di mi, y maent wedi cadw dy air di. Y maent yn gwybod yn awr mae oddi wrth y ti mae popeth a roddais di mi. Oherwydd rwyf wedi rhoi iddynt hwy y geiriau a roddais ti i mi, a hwythau wedi ei derbyn a chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrth y ti y deithym, a chredu mae ti am hanfonodd i. Dros dynt hwy yr wyf fi'n gweddio. Nid dros y byd yr wyf yn gweddio, ond dros yr rhai a roddais di mi, oherwydd eiddo ti ydynt. Y mae popeth sy'n eiddo fi yn eiddod ti, a'r eiddo ti yn eiddo fi, ac rwy fi wedi fy ngogoneddu yn ddynt hwy. Nid wyf fi mwyach yn y byd, ond y maent hwy yn y byd. Rwy fi'n dod ata ti o dad sanctaidd. Cadw hwy ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Pan oeddwn gyda hwy, yr oeddwn ni'n cadw ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi. Gwyliaeth drostynt ac ni chollwyd yr un ohonynt, ar wahân i fab colledigaeth i'r ysgrythu'r gael ei chyflawni. Ond yn awr, rwyf yn dod ata ti, ac rwyf yn llefaru'r geiriau hyn yn y byd mwyn i'm llawenydd i fod yn ganddynt yn gyfiawn yn ddynt hwy eu hunain. Rwyf fi wedi rhoi iddynt dy air di, ac mae'r byd wedi cysau hwy, am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf innau'n perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Gwrandwch ar yr hyn mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith diwiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist, oddi wrth y meirw. Felly, gadewch ni edrych ar y darlleniadau yma. Ac wrth gofio, mae dydd Iau Dyrchafael newydd fod, ac wrth dathlu a cofio esgyniad Iesu i nôl i'r nefoedd. Dyma'r neges mae'r angylion i ni heddiw. Dyle ein sylw ni troi yn ôl at y ddaear. Ni esgynodd yr Iesu mwyn dianc oddi wrth trafferthion y ddaear, nac i adael ei ddisgyblion yn amddifad, ond mwyn rhyddhau grym llawn yr ysbryd glân mywydau'r disgyblion. Ond grym i gyflawni beth yn union. Yn yr amser rhwng y ddau weithred dirgel, y Dyrchafael a Pentecost, yn y cyfamser, beth sy'n digwydd? Beth sy'n amlygu yng nghalonnau ac eneidiau galarus y disgyblion? A cofiwch, maen nhw wedi colli nid mond athro, rabbi, ond ffrind, a oedd hefyd yn cynrychioli ei ogyweithion nhw am ei dyfodol. Rwan, maen nhw'n gwynebu byd a bywyd gwahanol iawn i'r un disgwyliedig, a dim ond geiriau arallfydol yr angylion i'w cysuro. Tybed oedd geiriau'r Iesu yn y swper olaf wythnosa nôl rwan wedi aros yn ei co, neu beidio. A wnaethon nhw cofio ei bod wedi dweud yn ei weddi fawr. Nid wyf yn gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw ddiogel rhag yr un drwg. A wnaethon nhw cymryd cysur yn yr atgof hwnnw, ac yn eiriau'r angylion. Oedden nhw'n gwybod beth i'w ddisgwyl wrth ystyried yr addewid am yr ysbryd glân. Fedrai ond dychmygu o fy mhrofiad i pan rydw yn delio gyda sioc a galar a llawenydd tu hwnt i ddisgwyl a wedyn dirgelwch ysbrydol, yna mae'n digon anodd i gofio pethau a medr helpu ni i ddeall y cwbl yn tydi. Wrth teithio, fel yr ydym wedi teithio gyda'n gilydd ar wahân,
trwy'r grawys, y groes, yr atgyfodiad, y 40 diwrnod o bywyd atgyfodedig y Crist, ac yna ffarwelio unwaith eto, a cyn diwedd y daith yma ar y silgwyn. Rydym ninnau wedi profi bob teimlad ac emosiwn, fel y profwyd gan y disgyblion. A ninnau hefyd yn gwynebu byd sydd wedi newid yn gyfan gwbl, o'r un gyfarwydd i un nid ydym yn ei adnabod, a hyd yn oed sydd yn codi ofn arnom ni. Mae'n defnyddiol iawn i ni ganolbwyntio ar y ddau beth sy'n cael eu cyflwyno i ni yn yr hanes yn llyfr yr Actau. Yn gyntaf, beth wedodd yr angylion, ac yn ail, beth wnaeth y ddisgyblion. Dyma ddwedodd yr angylion. Wyr Galilea, pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Doedd yr Iesu ddim hyd yn oed wedi llwyr diflannu eto pan gyrhaeddodd yr angylion a torri ar draws syndod a sioc o ddisgyblion gyda'r geiriau, pam da chi'n dal i sefyll o gwmpas yn edrych i'r cymylau? Weithiau, da ni angen rhywun i torri ar draws ein methiant i symud ymlaen o'r digwyddiad sydd wedi tarfu arnom. Yn aml, da ni'n cael ein hunain yn edrych tua'r cymylau, tua'r nefoedd, am syniad, beth i wneud nesaf, yn chwilio am atebion neu cyngor tu hwnt i'n gorwelion. Ond, os edrychwn ar yr ail beth mae'r disgyblion yn ei wneud wedi'r angylion siarad, gwelwn rhywbeth all fod o ddefnydd i ni hefyd. Maen nhw'n troi am adra, am yr ystafell be oedd pawb arall hefyd yn aros. Maen nhw'n troi at gweddi, yn ddyfal barhau yn unfryd mewn gweddi. Ac yna maen nhw'n delio gyda materion ymarferol bwysig, sef darganfod aelod newydd i gymryd lle Judas. Mae'r dau weithred yma, gweddi a gwaith ymarferol, yn mynd law yn llaw. Os oedden nhw am cyflawni orchymyn yr arglwydd i fod yn dystion yn Jerusalem, yn holl Jwdea a Samaria, a hyd eithaf y ddaear, yna oedd angen iddyn fod yn barod ym mhob ffordd i symud ar ôl i'r ysbryd glân dŵad. Mae'r amseroedd rhwng amseroedd, y cyfamseroedd, yn holl bwysig, fel rydym yn sylweddoli wrth i ni byw trwy ein cyfamser ein hunain. Sut ddylen ni treulio ein hamser rhwng argyfwng a realiti newydd? Pa eddawidion sy'n atseinio yn ein clustiau a'n colonnau wrth ni brofi holl deimladau a phryderon y cyfnod di-gynsail rhyfedd yma? At beth rydym ni'n troi ein sylw? Mae'r gorchymyn fawr i dystio hyd eithafoedd y byd yn parhau i fodoli. Nid yw'r disgyblion rŵan. Ni yw'r disgyblion rŵan. Ni yw etifeddion yr addewid am yr ysbryd glân, ac arnom ni weddiodd yr Iesu yn ei swper olaf. Nid wyf yn gweddio ar ei tŷ ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei tŷ ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Dydy hi ddim yn bosib i ni ddianc oddi wrth trafferthion a thrybeini'r byd. Rydym yn rhan o'r byd, yn fregus ac yn wan, ond gyda'r nerth i weld heibio'r bresennol ac i ymwrthod a'r temtasiwn i ddigaloni, anobeithio, a rhoi'r ffidil yn y to. Mae noddfa'r arglwydd, grym yr ysbryd glân, ac esiampl ein cyn-deidiau yn y ffydd yna i'n cynnal at atgyfnerthu pan da ni'n teimlo'n wan ac isel. A chofiwch y ddau beth wnaeth y disgyblion ar ôl geiriau'r angylion. Dyfal barhau yn unfryd mewn gweddi, a troi at yr ymarferol sydd o'n blaena ni. Petai hynny'n cefnogi gwaith ar bancio bwyd, ffonio ffrind, dangos cariad mewn 1000 o ffyrdd bach, neu plannu hada yn yr ardd, a chynllunio a breuddwydio am fyd newydd, ar sail y deyrnas.
Amen. Gadewch i ni felly gweddio yn unfryd, i agor ein colonnau, i dod a'n pryderon, a'n obeithion, a'n bendithion at y tad. Gweddiwn ar y tad, ar i'r eglwys fod yn un wrth dystio i'r efengil a'i chyhoeddi. Gweddiwn dros ein arweinwyr yn y ffydd, ein brodyr a chwiorydd ar draws y byd, sydd yn byw trwy amseroedd anodd a trist. Gweddiwn y rhai sydd gyda chyfrifoldeb dros eglwysi a chapeli, a heddiw wrth i ni feddwl amdan galwedigaeth a gweinidogaeth. Gweddiwn dros pawb sydd yn ystyried ei galwedigaeth hwy. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn am heddwch a sefydlogrwydd i'r holl bobloedd, a thros arweinwyr y cenhedloedd. Gweddiwn am doethineb. Gweddiwn am pwyll a chydweithrediad. Gweddiwn dros y cenhedloedd unedig a gwledydd y byd wrth iddyn nhw cydweithio yn yr argyfwng yma. Gweddiwn dros y rhai gwledydd lle mae yna fwy na dim ond y feirws yma yn achosi ofn a dioddef. Cofiwn yn enwedig gwlad yr Yemen, gwlad sanctaidd Israel-Palestina, Syria, Bangladesh, Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn dros y cleifion a'r sawl sy'n dioddef, a phawb sydd yn gweini ar eu hanghenion, gan feddwl yn enwedig am ein gwasanaeth iechyd, ein gofalwyr, a phawb yn yr rheng flaen sydd yn brwydro yn erbyn y salwch. Hefyd ar diwedd wythnos iechyd meddwl, gweddiwn dros bawb sydd yn dioddef oherwydd ei iechyd meddwl, a'i teuluoedd a'i ffrindiau sydd yn poeni drostynt. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando i'n gweddi. Gweddiwn am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthnasau a'n cyfeillion, a phawb a garwn, ymhell neu yn agos. Gweddiwn dros ein athrawon, a phawb sydd yn gweithio yn y byd addysg, a'n plant a teuluoedd, sydd yn pryderu am mynd yn ôl i'r ysgol, am penderfyniadau call a doeth, lles pawb. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Cyflwynwn ein hunain, a phawb a gweddiwn drostynt i drigaredd a nodded Duw, a mewn distawrwydd rwan, cyflwynwn gweddia ein hunain. Dad Tregarog. Derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Y mae Duw yn arswydus yn ei gysegur, y mae Duw Israel rhoi ynni a nerth i'w bobl, bendigedig fyddo Duw. Amen. Ac gyda'n gilydd yn unfryd, gweddiwn gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol,
a maddau ni ein dyledion, fel y maddau ninnau un dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eith i'r gwaren ni rhag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. O Dduw, brenin y gogoniant, dyrchefais dy unig fab Iesu Grist a buddigoliaeth fawr i'th deyrnas yn y nefoedd. Erfyniwn arnat beidio yn gadael yn ddigysur, ond anfon dy ysbryd glân i nerthu ni a'n dyrchafu i'r fan lleaeth ein hiachawdwr Crist o'n blaen, yr hwn sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn nawr ac am byth. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist. Atgyfododd yn wir. Alleluia. Bendithied Dduw ni, cadwed ni rhag drwg, a'n dwy ni fywyd rhagwyddol. Amen. A dwi wedi dod o hyd i ddarn o farddoniaeth i cloi ein gwasanaeth heddiw, ac yn addas iawn, dim barddoniaeth actually, just darn o llenyddiaeth, wedi cael ei cyfansoddi gan John Owen o Morfynefyn, ac oedd o yn y cyfrol yma geiriau gorfoledd a galar. Distawrwydd a thawelwch. Ni cheir tawelwch, ond ni byddai'r ysbryd mewn cynghanedd gyfrinol a'r distawrwydd o'i gwmpas. Rhaid yw bod distawrwydd oddi mewn yn ateb i'r distawrwydd oddi allan, ac mae cysegredrwydd lle yn gymorth gwerthfawr i gynhyrchu yn ysbryd dyn, yr hyn a dry'r distawrwydd oddi allan yn dawelwch oddi mewn. Amgylchiadau sy'n peri distawrwydd, ond ysbryd dyn yn unig a fedr dynnu o'r distawrwydd dawelwch. Peth i'r glust yw distawrwydd, peth i'r galon yw tawelwch. O gwmpas dyn y mae'r naill, o'i fewn y mae'r llall. Ac am gobeithio y bydd'ch colonna chi yn llawn tawelwch yn yr wythnos sydd i ddwad, gan i ddweud gyda'n gilydd y gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd gyda ni oll, beth bythoedd. Amen. O bendith arnoch chi a pwy dach chi'n ei garu, wythnos yma ac hyd byth. Tan y tro nesaf, ffrindiau. Hwyl fawr.